Shalom, horasma dihita saluhukna damang dainang nanya holongan di bagasan partikianon au padita herianto pakpahan na pasahaton tapi perhorasan ma dihita saluhukna nuai naing taruli mahita di barita nauli jamita minggu di minggu 22 Mei tahun 2022. Adorang so tatangihon barita nauli jumulo mahita martangiang. Damini debatana sumurung sian saluhuk na roha ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hitanan yang holongan terpuk jamita di minggu rogate tanggal 22 Mei tahun 2022. Imana tersurat di Yakobus biddu 5 ayat 10 tolu saha terodi ayat 10 walu hujahama tuhita saluhukna barita nauli molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk martangiang maibana molo adong na marlasni roha mareddema ibana molo adong namar sahid dihamu di jauma aka situa ni huriai asa ditangiakon ibana di dapol ma ibana dohot miak mar hite-hite goar ni Tuhani dungi pangulun ni tangiang haporsioni manamar sahiti jala paheheon ni Tuhani ma ibana sesa manang dosana molo tung adong diulahon atau masih topota dosa mahamu dohot masih tangiangan asa malu pamu namar gogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon jolmado si Ilia sabakko dohot hita gogodo ibana martangiang unang joloro udan jalan ro udah ditanoi 3 tahun 6 bulan lelengna dungi diulahi martangiang jala di lehon langiti ma udan dungi di patubuhot tanoima parbuena ido ianggo sahatna dihita saluhukna nanya holongan di bagasan guarni Yesus Kristus di bagasan parngulo tahun jok do tutu damang dainang nanya holongan di dok taringot namar tangiang sada halongan di namar tangiang adong sada naung takas di barita ni aka perdalanan ni ngolu ima natoras ni opui Dr. Il nomensen na margoar anna nomensen dina marsahid sadatiki opui Dr. Il nomensen di umur 12 tahun lumpuh ibana ala hati hai di namar meami di bagasan pardalanan ninguluna opui nomensen rabdo donganna topu maibana ditabrak kereta kuda jala ido mabaen gabe lumpuh ibana dibuan marubat jala di dokter ikut diamputasi lo damang dainang dan putus disipak kirimon ni opui nomensen ido ibana matuinong na anna nomensen tangyak ko nao jala marjaji do ibana molo malu mau naikot doau parbarita nauli tuna somanada Kristus do sada haluan parbuan ni tangiang ni natoras ni opui nomensen anna nomensen malum do Dr. Il nomensen jala bui taida lilingna marhuwa sibana para ratto barita nauli di cita-cita nai di tangiang nai ditiki di sihayote honna takas ditangi hod di bata tangiang na gabi parbarida na uli ibana
secara khusus mai di Tano Batak. Sahat 24 tahun umur niopui marujungul. Nang taputi di sida mangdai nang hita saluhukna om masada gogo ni tangiang. Jala malum sian parsahiton opui. Jala gajang ni nguluna tutu, gajang ni umurna takas marparbue do pakko pasion nai diaka berita nauli. Atong bohado tutu hita martangiang damang dainang hita saluhukna. Bohado hita di bagasan perdalanan ni nguluta pasahaton pangiduata tu debata. Tu hata mandok marhite turpuk jami taon asa takas matutu ngulutai ikodo di bagasan tangiang suku-suku noy karing kasih tamar tangiang kamanginan ngata hanguluhot tangiang ta tari de dongulu ni zolma sian haburjon namar tangiang marsitu tu dohita dia katangiang ta mano yang nama seerga songon pamuhai di bagasan jami taon atau harus hanguluhon tanah berjolo di suarahon barita nauli ma taha berjuhon jala tahanguluhon ma tangyang atau mulo anak do buru di mata do hita tentu nadinggam ma masayuli ma tabangido tuamat tanah di benua gijangi manang tapasahan hamulatiota marhite tangyang ido sasitong molo anak do buru ni di batado kita. Atong di bagasan parngulunon las ni roha do arsak ikut dalanata do ado patta do. Jala ido tutu songon aka na porsia hita di bata. Molo martangia kita bagian ni pamuzion doi. Di las ni roha dohot arsak. Jadi unak kulit aka manginang hita saluhu na martangia. Nangoti partikiata laho manangyakon dirita keluargata sisolhota bangsota doh sudi ido situhuna ikum mangulu do hita di bagasan tangian jala son pedita au son parhala do hita son ruas dia sari hita tahangulu tangian iko takas doi molidok makangulu berarti di bagasan nguluna sikan upari di haporsiai wasu ni dibata dan ragu ibana dia katangyang dan ragu ibana dia kapangiduan tong molo songoni tutu molo didok nuaing tahanguluhon tangyang ta berarti nguluta ngulu nasai tergantung manang ngulu nasa ihok do debata sada do debata iro no marga dita saluhuna marhite zamita o neng dohonon na tuhita nuaing tapauli ma nguluta di partang otta ati tung nuaing au nonggale ati tung nuaing gabi losok kalau ni godang isi taonon di nama ngulon ato ma ase martangi yang iba ela song-song do ngulon ato ma se martangi yang iba song do tong kondisi ni parasahito non ingot damang dainang di nama tangiya kita nama katai do debata pasahatto pangido atai neng dohonon na ikon hobaro tulo ni rohani debata mololomo do rohani debata malum persahito tai malum doi mololomo rohani debata sukses yang nak kotai sukses doi tak pola ragu hita disi atong hosa hanguluan do ima ngulu namar tangiya wakenang kamang nang naposopulong ita salhukna sai tahurjuma marhite ha porosiota namartangiani ido sarano marga di tonga-tonga ni ngulutau napadua damang dainang dia sari tu hatta hita nuain marhite tangi yang tasalo hamamalum di parasahiton di nguluta ena gudangan nuaing akasahit di nguluon wiru tadok rupani adonggo parasahito non sahit di pamatang adonggo parasahito non sahit di pikiran rupani stres alni gudang ya kahamolon
Alani mulut ida tutu marhite hapor seota. Gudang guna nang di pamalu, ada banyak yang mau disembuhkan. Alani suku-suku nuaing olo do hita di pamalum dewata. Olo do hita takas di pahisar pamatanta. Mulu olo do takas matutu tapangido tibana di bagasan hapor seota. Jadi nama nguluon hebui do gabitabba sahita alani halak. Alani sayunang ma gabitabba sipikirata alani halak. Mana sida pikir dosa ni halak, hasalani halak, ujungnya gabi bubat di itu. Nang takas dia jari Tuhan tahita asa di bagasan namartangiya kita ido gogo lahu pasidikon nasa iho ni haportibio nasa tahi ni parajahat. Irno marga marhite pardalani nguluta sonak kasih partangi. Kita saluhuna di bagasan parngulunon tutu diajari di mata hita. Sudina talalani lasni roha do arsak ikote tak do tahanguluhon gugu ni tangiya. Ada kuasa doa yang mampu memberikan kekuatan, ada kuasa doa yang memberikan kepada kita semangat. Alani damang dainang kita saluhuna mahita sami taon dohot mahita au hita saluhuna asa takas tutu malum tahilala di bagasa parngulunon persea mahita ditangyang ta jala dewata manangihon dohot mangalusi hobar tulomoni rohana. Naparpudi damang dainang ditogihon hatan itu hatta mahita masih tobota dosa jala masih tangyang. Ama gunana masih tobota dosa. Adong ko dapat hita piga-piga nama serga mulu radi hita masih tobota dosa. Naparjol didok ma dapat hita damini roh. Padua hon dapat hita tabu ni parsoran, ulu ni parsoran. Patuluhon, cupak kita hasadao. Paupaton, asa malum tahilala. Dia ka parsorata di bagasan paranguluano. Artinya parsoran nama say uli alanang takasi mana masih sesa dosa. Atau mulosoni do hape radi mahita mangukui dosata. Radi mahita laho manesa dosa ni dong atta jolun. Mampu do hita manesa dosa ni halak. Nama pain hacit ni rohatta. Nama pain sogo ni rohatta damang dainang. Anggo siak kadiriota do belum tentu hita mampu. Alai alani tangyang talani haprosiota margugu hita. Laho patu pahoni. Alani unang saya taingot dosa ni manangisi pe nama bain nah orang sikop di ulut tahun. Jadi damang dainang hitanani holongan takasma di bagasa kaporsiota tanguluhum ma tangyang tai ta porsiai magudang dope akka halongan nanaing patupawan ni debata di bagasan muluta. Amin martangyang mahita. Mulai ate malituan nung ngahujalo kami barita na uli pargugui mahami makanguluhon nang hatam na kujalo kami asa takas tutu gabi akas si partangia kami. Amin.